ya no es así. Hoy día 22 de mayo de 1939, París. Aquí, en el Drumadú, te bautizo sobre tu antecesor, como es costumbre, y tienes la suerte de tener por padrino al que te da el nombre. Te llamarás Walter. Te bautizo con el sello del café y un beso de mi boca. Quiero escribir cualquier cosa, para llenar las hojas de este diario. Otra vez las dos leyes, la buena y la mala, la que quiere quedarse y la que quiere volver a España. Lloro por ti, España. Lloro de tan española que soy en este momento y en todos. Ya terminó la guerra. Me juré a mí misma que no volvería hasta haber finalizado. Quiero ver la España que dejé, alegre, bailarina, feliz, llena del color del amanecer. Quiero recuperar el tiempo perdido, pintar a España, ver a Carmen, a Lola y a mi padre Nico. Ya terminó la guerra. Espero que la tierra pueda absorber toda la sangre derramada de mis hermanos inocentes. A mí me da igual la política. Yo solo pinto vida y pinto españolismo. A hombres y mujeres felices. Quiero volver a casa. Quiero que llueva mucho en España. Tanto que limpie de sus calles y plazas el odio de la guerra. Que borre de sus pueblos y campos la muerte, la tristeza, la guerra. Y que se olvide la guerra como si hubiese sido un sueño malo. Quiero que llueva mucho en España. Que llueva mucho y que se llegue todo. Quiero volver a casa y contarle a Padrico, a Carmen y Lona, mis viajes por Marruecos, por Cabri, por París. Ay, Cabri, cómo me gustas, Cabri. Es 10 de agosto. Entro en España. Aquí estoy, en Irún, sentada en la estación. Hace 2 años que te dejé y no te reconozco. Todo el tiempo oigo español. Qué curioso esto de los pueblos fronterizos. Las naciones. Aquí España y su español. Y al otro lado del río Francia y su francés. Por fin estoy en mi España. Y ahí terminas, Walter. El cuaderno más querido. El siguiente cuadernillo lo empieza a escribir en Tol. A modo de diario, en él nos dice: agosto, 28 en Tol, 1939. Amanezco inflamada. Cruzar Santa Marina por el arco es perder una energía que necesito para otra cosa. ¿Tendrá la gente razón? ¿Seré tan rara? ¿Tan distinta a ellos? ¿Solo por llevar el pelo corto, pantalones y fumar? ¿Será por pintar por las esquinas y por el paseo del Carmen? ¿O el cascajar? Con mi taburete, mis pinceles, mis colores. Aquí en Toro solo se puede aspirar a ser santos. ¿Qué más les da si llevo o no un vestido más ancho o más estrecho? Ni que fuese la tarada. Aquí todo está como cuando me fui. No ha cambiado nada. Ni nada, ni nadie. Digo yo, vecina, que si cantamos algo, alguna canción, o retamos el rosario. Por ver qué pasa, nos van a hacer una vaca más por la cenedera. Pues yo creo que sí, tienes razón, Maja. Tienes más razón que un santo. De lo que no cuesta, hagamos una fiesta. Chiquita, rétate los panderetas. Voy por ellas. Venga, Carmen, anímate y canta una de esas que suele cantar tu madre. La que más te guste, la que más lo que te dé. O la que más asco te dé. Venga, ya.
tara. Aquella, la tara. A mí, que ya no canto el cortado ni de teja ni No, yo creo que no. Venga, voy tras de ti, arrancate.